Mucii umwe nteere cia Athaine, Iembe North ni bati mpione nyuma ya atonania beeli kugwatanira na kwendia rugai rwawe. Ithe wa nthaka ii abetikire no batira wirane bwawe ndi babaluka na kwendia munda juu. Aria kinya nende bethirite bakia muri kanya ka kwithiria munda juu na kinya kubenga. Nicola Chabari aina riboti ii. William Twakwalu was of the opinion that land be divided into 11 possession, each possession 10.81 meter along the Lare Ndomoru Road. Uju i Julius Munoru uria ukuririra akioto, akithoma will ya ithe muciari iria andikite ya buria munda gwake ukaigairwa nthaka ciake cionthe 10, na gweta ithe aethirwe aina kicunci giakio gia gutuika ni 11, no indi mwanka thaino, Julius we ariuga arua ngina baba banenkerwe jukumu ya kuthi na mbere na kuthingatiria buria munda uju ukagitangwa, ibabatere bamwe bao nja na batina munda. Antu bani bukwatwikire gwika bampitha mantu, babwithie mantu kithakene, mwanka baeta transfer, jwakwa munda juratiwa juri kiri mukuru iri balance. Nkiuraja mbeca mpendwa mbundine. Munda uyu jwaja jurairiwa. Gwatwika kwi muthaka benderetie balance iria mukuru uyu iti point 10 iria mwambi aitite ara, balance iria iti ara ibenderetie muntu uta Moses. Antu a Moses iria na ara bamwenderetie mwambi amunda ibati eya kwiria balance iyi na nekwa. Riria Moses akwa kwiria, ibabwithie ndamenti ekwa. Ndaeta polisi, ndaripoti, ndaeta kwa ngirikasa, ndiuta ngirikasa nwambira mbie na barua ya wakili, ndamea ano mbeca barite, ndauma au, nthiurunkite mpite kwa DC, nchumbukite kwa DC nana baa, mpite kwa cibu nana baa, mpite polisi nana baa, mwanka njusi njusi, mucii jurakurirwe. Julius aitariria kinya mucii gwake nurikitie na ukurwa na kuthamwa aburu, aikurukira kinyamara kinene wamwe na ana bake na mwekuru wake. Indi mwanka thaa ii tuturaga kithakene, ana baba baitire ngugi bakwenda, uti mwana bausisire, uti mukuru bausisire, gwatuika kwi kinya ana batikwona miunda, nthaka iria cianenkerwe majukumu jo icili, bo baitira yo miunda uria bakwenda na bairia na ba fence, na ni uu. Ndethire na into biake, ndethire na mireke, natu ya tukaria, lakini twikwingwa kuo thaa ii ndi ya nkiri ya thina na ana baa, nontu mbia cia cukuru ntiona cio barira, nkaria abo bakiria bakingawa njirene, nontu ya thaa ii tamu icio icili bateretue, baria bakiri ya thina, ndita abo thina, ningita ibarwene biakwa bakona nkima. Na kuringana na katiba iria nio twakulukirie 2010, Murungu natethire turethirwa twina human right na mawakili thirikari iri aa nontu bwa kutethia nkia. Ndaromba wakili wenthe uria wina mwoyo ututethia, na irite buru na Murungu amuthingithie, atutethie twone haki. Kuma ntura ya Thaene, Igembe North, Peter Nicholas Chabari.